ʻIa, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Mai tō mua ra mai i taua tapu. E tae mai nei i tō marae. ʻOia hoʻi Taputapuātea. Māuruuru maitaʻi i te mau paraparau tei ʻōrerohia mai e nā tuhaʻa atoʻa e piti i roto i te ao māʻohi. ʻOia hoʻi, Pāʻoa Tea i tāna ʻōreroraʻa, Pāʻoa Uri i tāna ʻōreroraʻa. Māuruuru maitaʻi i nā tiʻa atoʻa e piti, nō roto mai nā tuhaʻa e piti. Tātou i fārerei i teie nei mahana, i niʻa iho i teie nei tuhaʻa, ʻoire o tei parauhia ʻo Poa. ʻO Poa te hōʻē ia tuhaʻa teitei roa aʻe ʻōna i niʻa aʻe i nā tuhaʻa atoʻa e vaʻu. Nō te mea tei ʻō nei te rahuraʻahia teie nei pū marae, Taputapuātea. ʻOia hoʻi te pū marae o te māramarama, te pū marae o te mau atua, te pū marae o te mau taoʻa faufaʻa tumu o tō tātou pae fenua. Tei ʻō Poa nei tōna vairaʻa. Nō reira, teie nei marae Taputapuātea, ʻua haʻamauhia ʻōna i niʻa iho i te parau nā papa e vaʻu. Tē riro ana ei ariʻi i roto i te anotau mātāmua, tei faʻatere atoʻa i niʻa iho i teie nei pū marae, e tae noa atu i teie nei fenua. Māuruuru maitaʻi i te mau paraparau tei paraparauhia e te peretiteni i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, terā noa mai te tahi mau manaʻo, e ʻite ʻoe e nehenehe e haʻaroaroa atu, nō te mea, tē roa noa atu ra e te paraparauraʻa, tē poto atu ra te ora. Teie nei te faʻahoʻi roa i te paraparauraʻa i roto i tō tātou tāvana Taniera, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.